Indian Red Cross pen para khwalong langkang lum arada phan kerap ahormu ke pajir. Dipu amlapati di masa club along IKADC BJP atum kacapacini amai kangni. KSA pension po aputak education IEM aphan pinpur alo kapajir. Kardom nili Karbi berta thanbang samidur me BP. Monarchikta bertang ton pen. Indian Red Cross Karbi Anglong branch pen chiti kriketom arni parokwa auditorium hall along langkathea hut kisungke pho arada phan ason sona hormu ronsi kerap padopon. Indian Red Cross Society Karbi Anglong district branch pen chiti kriketom arni nomati constituency angkang langkathe kewang pen ahem arit biri bithung kanhok arada phan ason son ahormu ake joy pen keron kerap asai dengpon. Nomadi constituency IMS heritage ing hilapen arisang ho tum laso hormu keron ajai megalong chetongdun. Dipurong supi amlapati di masa club along chitini pai kriketom arni kangsam porpai trok aporpen kachapachini amai kedeng. Kachapachini amai along East Karbi Anglong district BJP amai phumate Karbi Anglong Autonomous Council EM rotonteron pensi mai chariponlo aluhisar po aman pen National BJP General Secretary Northeast in charge Ajay Jamwal Chetongdun. Lapen Women Social Welfare Chairperson Krishna Barman Penchenglok Penangan BJP asong along kithe kidingatum Chetongdun rinti. Labangso kachapachini amay along Jasemet Pen Pandit Dindayal Upadhyay alamo Chethan Ponsi. BJP asong keklem kedam nang chia putak Chethan Chemumpon. Karbi Lo Charlie asong mate KSA pen chiti krihini arni Karbi Anglong Autonomous Council akang toy angdeng toklang aphadeng ketang IEM Jagot Singh tia phan pinpuralo pajir dampusi Ladakh Kat News along birtanang pale. Karbi Lo Charlie asong atum toklang akang toy aphadeng ketang IEM Jagot Singh tia phan chiti krihini arni pinpuralo pajir dampen sonpho akemang kapachun serakji aphan kehang pado. Pinpur alo along kep ang deng an Mets lapen science tuition kethan anam pharopo atangka an pajung nangji. Ereka coaching class along NEET lapen JEE aphan tangka ken pajung nangji. Tuition kacharli ajahak thanbang aphan nikre pho ansi apor pichot nangji. Arni kangsam apor osmar aphan tuition pipedet nangji pu akemang pen EMing tia aphan KSA asongja atum hangpon. Non malam so por phan dihina Parman Birta Mointon pon iksenang. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का Wait lagi. Ahiring tangrak anlo. Ong dunga tuma pran kedam ta du uta haipo. Nonjong itong geham bichkim je phansi ji tham bomlo. Nongi pray to duklo. Nilita hemgimi kim bomlo. Sita lahaya lamen asapta nili mathate athema nili hemalon extra kipidundo athe nili hemgi kimalonge Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo Tata Tiscon SD extra safe bar lake texer a technical atum pensi Mesena factory along Selampon lo la si Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Langpi Dihangi Rural Bank welcomes you to own your new Royal Enfield, built for all roads, built for no roads.
Dealer Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Bokazan Dimapur Road, NH39, Karbi Anglong, Assam. For service 7896169017. For sales 7896169021. Email ishanmotors.ka@gmail.com. Easy loan from Langpi Tehangi Rural Bank. Banker to Hills people of Assam. Financer Langpi Tehangi Rural Bank offers two-wheeler loan. Low EMI, finance up to 80%, longer repayment period. Contact your nearest branch for more details. Blossom Beauty Clinic and Training Center. Facilities available. List of haircut, hair treatment, hair oiling, henna, straightening, hair perming. Full body spa, coloring, waxing, manicure and pedicure, party makeup. List of facial, signature galvanic facial, signature Hourglass facial, gold, pearl, diamond facial, fruits facial, cleanup, normal facial, and bleach. Blossom Beauty Clinic and Training Center, KST Road near Aturkimi Outlet, Difu, Karbi Anglong. Banalata Chaudhary Deka 9435539500. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে জুটি লগা আসলতে ইয়াৰ আৰত কি আছে ইয়াৰ আৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল স্বাস্থ্যসন্মত বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত Aturkimi Outlet opposite LDRB Difu Karbi Anglong Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, Flax, Milton, Treo, Shreya Iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ Kanj Assam Hills Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo lasinang tum Arniwang kenang sot kechuason la penthesri alang hithi kulat along longpon ikji kang sirtang kijun alang tharwe alang theso alang kechu ajam thu tharmit adu thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji Dihenamo opiputat bertalong wangtulo. Dipurang sepi Bellevue amekar lamet poputul chetia pen kason se akimi. Temuatui chiti kreditom arni impusi mekar mate lokaporhi aham phangapan panong pontanglo. Laso Parman lamet pomati Dipu DAV Higher Secondary School, a principal Barim Ranjit Kumar Sen, Chephem Pupona Mailong, putul chetia pen kason se tomo athoe kitab lamhan chatok bak Ajit Singnar, a reading pen ing pusi tomo kaporhi aning kedok abang phubang phe tumapan panong pon Karbi Alamarjan hai hoyalong ta cheparjan ahon sere chetia pen kasonse manu o manu pu atomo akitab ta lamet apuru kepang cholong isiatwar kemi pusi lamhan cha tokpang singnar pen ningjepon tomo athui akimi kangpo mailong asom Saitia Sabha Rap Konchenbang Diben Kakoti Karbianglong Assam Saitia Sabha Samiti Amaipu Parirongpi Ove Barim Peranke Nogen Bora KCS Amaipu Chandra Singh Kro Peranke Sonju Bora Tokbang Joy Singh Tokbi Karbianglong District Mahila Samiti Akonchenbang P Jetimai BP Penchenglok Pinangan Lamet Kachinghon Abang Pubang Pietum Hampanga Rideng Tomo Loathui Kapanong Pon Take a pot Tokbang Chetia Pan Rorenti
non ke bangji chichini phai inkora kethom lapen inkora pli arni sahitya academy atumpen difu farmers growth center along krungsai ke padopon chia phan chichini phai krekethom arni karbi lamet amaya sai hemalong bangphu amai kangni chichini phai krekethom arni anarlo por phai grehini raminit krep hoa porpen karbi lamet amaya sai hem along non ke bangji chichini phai inkora kethom lapen inkora pli arni paninia farman sahitya academy atumpen krungsai amai ke padojia phan bangphu amai kangni bangso amai long kele amai phusuren kram sa pensi chapahem phu ponlo lapen kele akong chun bang pen chenglok penang an abang phu bang phia tumta bangso amai long chatong dunsi non ke wang ji arni krung saya amai koson pensi ke pachun pon pami thek jima lahaya puthaksi kaching wai pon pado Karbi Anglong Autonomous Council non an arta chok kebra chok an pleng tanglo bonta Karbi alam aki kedeng pon awelang mate recognize awelang lasi akang dai angdeng pen akang tui angdeng an kacharli aphan akisung thetanlo lasi Karbi Anglong Autonomous Council la pen kele chalang pet pen non ke wangchi chitini phai inkora kethom la pen inkora pli arni difu farmers growth center along sahitya academy atung pen krungsai padopon po lasi Karbi alam aki kachinghor abang phu bang phiatum labang so amay along chatong dun pen RDP dun ason te mesenji pusi birta pachini pon itun alam abang asap su ang song padam jepan asodang si itun RDP jasane pedan no nililamat mai presiden nangke mancing pen non an kemat ha jasane pet kelaro isi bangke itun lamat am chong ang song pali dunang ko isi bangke ni kan pokep longli long de lo si longli pa long na ko sino long longli ke long son si bango longli ni tum ke long ko kasi ke la so ang song ka pa badji han ko dan ke la sa te ka dan ni tum pen ching ki tham nang ko ang song government tum pen chi tham nang ko la so pen ni tum ke en kon ban ke la si la sa te ka dan ni tum pen sia tang si ni tum kam klem rap te ason ta dolo si bangke ni he kiran tan jak khong je dun ko ra hi ni ni ada festival asole ta festival bang notice asolong tan ni tum Karbi alam hirjil Karbi alam ber hirjil ni kata hindu pinia birta bangala ponsi kangton iglo lang ipom thakat news channel tomi thakme kurang thu